Święta tuż, a zatem to świetna okazja, aby przyjrzeć się bliżej temu, w jaki sposób obchodzi się je na Górnym Śląsku i jak różni się to od zwyczajów w innych częściach Polski. Odpowiemy sobie także na pytanie, czy to prawda, że Mikołaj ze swoim workiem prezentów omija dzieci na Śląsku. Choć w całej Europie święta Bożego Narodzenia wciąż są hucznie obchodzone, to w każdym kraju, a czasem nawet regionie, świąteczne tradycje są inne. Jedni zaczynają świętowanie już w Wigilię, w innych państwach kluczowy jest dopiero 25 grudnia. W jednych krajach dzieci otrzymują podarki 6 grudnia, w innych, np. we Włoszech, muszą czekać aż do 6 stycznia. Na Górnym Śląsku sporo obecnych do dzisiaj zwyczajów wspólnych jest z krajami niemieckojęzycznymi, ale nie brakuje też tradycji zbieżnych z kręgów słowiańskich. Ale zanim o świętach, warto jeszcze wspomnieć o Adwencie i o dwóch jego symbolach, które na Górnym Śląsku wciąż są popularne, a więc o kalendarzu adwentowym i wieńcu adwentowym. Kalendarz adwentowy wymyślili luteranie gdzieś w połowie XIX wieku. Najstarszy kalendarz adwentowy, który zachował się do naszych czasów, pochodzi z 1851 roku. Kalendarz adwentowy miał potęgować nastrój oczekiwania na Boże Narodzenie i każdego dnia przypominać, że jesteśmy coraz bliżej tego momentu. Pierwsze kalendarze adwentowe nie przypominały jednak dzisiejszych bombonierek z 24 czekoladkami. Początkowo skupiały się na bardziej duchowym aspekcie. Na przykład każdego dnia w domu wieszano kolejny obrazek związany ze świętami i przyjściem na świat małego Jezusa. Albo zapalano codziennie jedną z 24 małych świeczek. Nie chodziło zatem o przyjemność skosztowania słodkości, ale raczej o głębsze przeżywanie Adwentu. Wraz z początkiem XX wieku pojawiły się pierwsze drukowane kalendarze adwentowe albo kalendarze w formie zegara i tutaj skupiano się tylko na ostatnich 12 dniach. Były też kalendarze w formie arkusza, na który naklejano dołączane do zestawu 24 obrazki. Dopiero w 1930 roku wyprodukowano pierwsze znane do dziś kalendarze z czekoladkami. Tradycja stawiania w kościołach i w domach wieńców adwentowych także wywodzi się z protestantyzmu. Wymyślił ją i jako pierwszy wprowadził w roku 1839 Johann Heinrich Wichern, niemiecki teolog i pastor z Hamburga. Wieniec z gałązek choinki zawierający 4 świeczki, po jednej na każdą z niedziel Adwentu. Zwyczaj stawiania wieńców adwentowych jest do dzisiaj bardzo popularny, zwłaszcza w Niemczech i Austrii. No dobrze, ale co z tym Mikołajem? Śpieszę wszystkich uspokoić. Mikołaj jak najbardziej przychodzi do dzieci na Śląsku, tyle że 6 grudnia, a więc w dniu, w którym przypada wspomnienie tego świętego. Bo też i Mikołaj, który przynosił śląskim dzieciom podarki, w niczym nie przypominał popularnego Santa Clausa z czerwonym strojem. Nie. Atrybutami świętego Mikołaja były mitra, pastorał i złoty ornat, bo Mikołaj, a przynajmniej ten prawdziwy wspominany 6 grudnia, był przecież biskupem Mitry. W tym dniu dzieci otrzymują drobne podarki, najczęściej słodycze. Natomiast Boże Narodzenie to już nie domena Mikołaja, a dzieciątka, a więc nowonarodzonego Jezusa. Zgodnie ze śląską tradycją to właśnie dzieciątko zostawia pod choinką prezenty dla dzieci. Grzecznych dzieci oczywiście. Również ten zwyczaj został przejęty od luteran, którzy, jak wiadomo, nie czczą świętych i właśnie dlatego obowiązki świętego Mikołaja przejęło dzieciątko. Można zatem powiedzieć, że katolickie dzieci na Górnym Śląsku były przez lata uprzywilejowane, bo prezenty dostawały 2 razy, zarówno 6, jak i 24 grudnia. I tak też jest aż do dziś. No dobrze, warto jeszcze wspomnieć o tych wigilijnych potrawach, których na próżno szukać poza Górnym Śląskiem. Te dwie najważniejsze i chyba najbardziej znane to moczka i makówki. Moczka to takie danie kameleon. Dla jednych bardziej zupa, dla innych bardziej deser. Dlatego też czasem pojawia się na początku wigilijnej wieczerzy, a czasem na końcu. Ile domów, tyle przepisów na to danie. Bazą są jednak zawsze warzywa, bakalie, namoczony w ciemnym piwie piernik. W wersji bardziej wytrawnej całość przygotowuje się na wywarze z rybich głów. Natomiast makówki
To deser z ugotowanego maku, namoczonego w mleku i z dodatkiem miodu, bakali i pieczywa. Czasem jest to chałka, czasem bułka. Na Śląsku dominuje wersja warstwowa, w której masę z maku przekłada się pieczywem. Ale makówki są znane także w Wielkopolsce i tam częściej przyrządza się je mieszając wszystkie składniki razem. No i jest jeszcze siemieniotka, albo inaczej konopiotka, czyli zupa z siemienia lnianego podawana z kaszą gryczaną. Choć muszę przyznać, że ja jej akurat nigdy nie jadłam. Na śląskich stołach częściej pojawia się dziś grzybowa albo nawet zupełnie nieśląski barszcz. Warto też dodać, że tradycja jedzenia karpia jest dość stara i przynajmniej na Górnym Śląsku wcale nie zawdzięczamy jej czasom PRL-u. Ryba ta pojawiała się podczas wigilijnej wieczerzy znacznie wcześniej. Już w Gazecie Opolskiej z 1903 roku pisano, że ulubioną rybą wigilijną jest karp, gdyż stanowi on rzeczywiście jedną z najsmaczniejszych potraw. Wariantem bardziej budżetowym dla tych, którzy na karpia nie mogli sobie pozwolić, miał być, zgodnie z tym samym artykułem, karaś. Przepisy na świątecznego karpia można też znaleźć w międzywojennych śląskich gazetach, np. w Katoliku z 1936 roku, ale także w publikacjach niemieckojęzycznych. I to tyle na dzisiaj. Chciałabym Wam wszystkim powinszować na te święta moc uciechy, ciepła i samych fajnych trefów. Dajcie znać w komentarzach, jakie śląskie tradycje macie w swoich domach. A jak podobało Wam się to wideo, to dajcie łapka w górę i nie zapomnijcie też o subskrybowaniu kanału. Widzimy się w następnym odcinku, net po świętach. Chowcie się.